Wel, fel chi'n gwybod, mae'n Sul y Blodau. Ni wedi clywed rhywfaint yn barod. Dwi am ddarllen ychydig bach o adnodau i ni te o... Newn ni ddechrau yn Marc, oherwydd ni wedi bod yn mynd trwy Marc. Marc 11, adnodau 1-11, byddai lan ar y sgrin, neu byddai'n well wastad i chi fod a'ch Beiblau yn agored o'ch blaenau chi wrth gwrs. Newn ni ddechrau yn fanna. Marc 11, adnod 1, ymlaen at 11. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem ac Bethfage a Bethania, ger mynydd yr olewydd, anfonodd ddau o ddisgyblion ac meddai wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chi, ac ewch yn syth wrth i chi fynd i mewn iddo. Cewch ebol wedi ei rwymo, i nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollwngwch ef a dewch ag ef yma. Ac os dywed rhywun wrthych pam yr ydych chi'n gwneud hyn, dywedwch am ei ar y meistr ei angen, a bydd yn ei anfon yn ôl yma yn union deg. Eithant ymaith a chawsant ebol wedi ei rwymo wrth ddrws y tu allan ar yr hewl, a gollyngasant ef. Ac meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll yn wrthynt, beth ydych chi'n ei wneud yn gollwng yr ebol? Atebasant weithant fel yr oedd Iesu wedi dweud, a gadawyd iddynt fynd. Deithant ar ebol at Iesu a bwrw ei mentyll arno, ac eisteddodd yntau ar ei gefn. Teinodd llawer ei mentyll ar y ffordd, ac eraill ganghennau deiliog yr oeddent wedi ei torri o'r meisydd. Ac yr oedd y rhai ar y blaen a'r rhai y tu ôl yn gweiddi, Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas ein tad Dafydd. Hosanna yn y goruchaf. Aeth i mewn i Jerusalem ac i'r deml, ac wedi edrych o'i gwmpas ar bopeth gan ei bod eisoes yn hwyr, aeth allan i Bethania gyda'r 12. Wedyn dwi'n ni'n neidio i Ioan 12, a dydyn ni'n ddarllen ychydig adnodau o Ioan 12, adnod 12 ymlaen at adnod 19. Tranoeth clywodd y dyrfa fawr a oedd wedi dod i'r ŵyl fod Iesu'n dod i Jerusalem. Cymerasant ganghennau o'r palmwydd ac eithant allan i'w gyfarfod gan weiddi, Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd yn frenin Israel. Cafodd Iesu hyd i asyn ifanc ac eistedd arno fel y mae'n ysgrifenedig. Paid ag ofni ferch Seion, weled y frenin yn dod yn eistedd ar ebol asen. Ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn. Ond wedi Iesu gael ei ogoneddu, cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano ac iddynt ei gwneud iddo. Yr oedd y dyrfa oedd gyda ef pan alwodd Lazarus o'r bedd a'i godi o blith y meirw yn tystiolaethu am hynny. Dyna pam yr aeth tyrfa'r ŵyl i'w gyfarfod, yr oeddent wedi clywed am yr arwydd yma roedd wedi ei wneud. Gan hynny dywedodd y Phariseaid wrth ei gilydd, edrychwch, nid ydych yn llwyddo o gwbl aeth y byd i gyd ar ei ôl ef. Ac yn ola, dwi eisiau darllen jyst 2 adnod o Matthew 21, adnod 10 ac 11. A mae'r hanes yn debyg i hanes Luc a Marc mewn gwirionedd, ond yn ychwanegol mae'n bwysig nodi adnod 10 ac 11. Pan ddaeth ef i mewn i'w Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Yr oedd pobl yn gofyn pwy yw hwn, a'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn o Nazareth yng Galilea. Amen. Wel, y cwestiwn mawr bore yma sydd gen i ar ein cyfer ni yw, be sy'n gwneud brenin da? Be sy'n gwneud brenin da? Sut ni'n diffinio beth yw brenin da? Sut ni'n penderfynu beth yw brenin da? A pam fod Iesu, felly, yn frenin da? Yw e'n frenin da? A pam os hynny? Ni wedi edrych ar y darn yma yn y nos rhyw 2 wythnos yn ôl, so ni'n mynd i gymryd approach ychydig bach o wahanol bore yma, byddwn ni'n gweld mwy neu lai yr un peth yn y pen draw. Yn gyntaf, dwi eisiau edrych ar y dyrfa. Pwy sydd yn y dyrfa yma? Achos beth sy'n digwydd wrth gwrs yw fod y dyrfa'n gwneud datganiad. Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd ac yn y blaen ac yn y blaen. Wel, pwy yw nhw te? Wel, yn gyntaf, mae gyda ni'r disgyblion, y 12 disgybl. Hynny yw, y rhai sydd wedi bod yn dilyn Iesu am flynyddoedd nawr. A maen nhw yn dilyn Iesu, maen nhw'n gwrando ar Iesu, maen nhw'n ei fyddhau Iesu. Iesu yw'r athro, y rabai,
nhw yw'r disgyblion, maen nhw fel cysgodion i Iesu, yn dilyn Iesu. Mae e'n dweud wrth nhw'n neud rhywbeth, ni'n gweld hynny yn y stori. Maen nhw'n cael eu hala bant i nôl yr asyn, yr ebol asyn, a maen nhw'n mynd ac yn ceisio ac yn ufuddhau i'r arglwydd. Rhain yw'r bobl yma sydd wedi bod yn dilyn yr arglwydd Iesu. A felly, byddech chi'n meddwl, wel ie, wrth gwrs bod nhw'n gweiddi Hosanna i fab Dafydd. Wedyn mae gyda chi bobl eraill, pobl fel enghraifft, os ych chi'n edrych yn Matthew 20, sy'n dod jyst cyn Matthew 21, os chi ddim yn gwybod, yn fyna, mae gyda chi hanes 2 ddyn dall yn cael ei iachau ac yn dilyn Iesu. Byddwn ni'n syni dim i bod nhw'n rhan o'r dyrfa newydd yma. A bobl eraill nawr sydd wedi dod yn ddisgyblion yn ddilynwyr Iesu. Yn Luc 19, mae gyda chi Zaccheus sydd yn cael ei achub a sydd yn dilyn Iesu. Mae siŵr fod byddwn ni'n syni dim yn y dyrfa yma sydd yn dilyn Iesu. Ond mae gyda ni bobl eraill yn y dyrfa hefyd. Yn Ioan, yn enwedig, os wnewch chi droi at Ioan yn eich Beiblau ac edrych ar Ioan 11 a dechrau Ioan 12, wnewch chi sylwi fod yr prif offeiriaid a'r Phariseiaid a'r bobl yma sy'n trial lladd Iesu yn cynllwynio i ladd Iesu a wedyn yn cynllwynio i ladd Lazarus oedd wedi cael ei atgyfodi. A maen nhw'n dweud, dyn ni'n mynd i fynd nawr a dyn ni'n mynd i chwilio am Lazarus a Iesu er mwyn i lladd nhw. Byddwn ni'n syni dim felly i bod nhw'n rhan o'r dyrfa sydd wedi dod i Jerusalem er mwyn trial lladd Iesu. A weithiau mae temtasiwn i ni edrych ar y darn yma a meddwl mae y dyrfa sydd yn penderfynu neu sy'n diffinio pwy yw Iesu. Mae ei datganiad nhw, wrth iddyn nhw ddweud Hosanna i fab Dafydd, Hosanna bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, mae dyna sydd yn esbonio i ni ac yn pwyntio at pwy yw Iesu. Na. Nid nhw sydd yn penderfynu pwy yw Iesu, Iesu sydd yn datgan mai fe yw'r brenin fan hyn. A mae mor bwysig bod ni'n sylweddoli bod Iesu ddim yn frenin jyst achos fod y dyrfa'n dweud fod e'n frenin. Maen nhw'n cydnabod ei frenhiniaeth ond peinau maen nhw'n cydnabod neu ddim, mae Iesu'n frenin. A mae hwn wir yn bwysig. Mae wir yn bwysig bod ni'n gallu deall hynny a cymhwyso hynny heddi. Yn ein cyd-destun ni, dyn ni yng Nghyfyrddin yn y lleiafrif, yn y minority. Dyn ni'n cydnabod mae Iesu yn arglwydd, yn frenin. Mae beth bynnag yw'r statistics dydyn yma, couldn't care less os fi'n onest â chi, mae'r mwyafrif yn dweud, dyw e ddim yn frenin. Ond chi'n gweld nid pwy dwi'n dweud sydd yn frenin, sydd yn gwneud Iesu'n frenin. Nid yw'r ffaith fod y mwyafrif yn dweud fod Iesu ddim yn frenin, ddim yn gwneud e'n llai o frenin. Mae e'r un brenin oherwydd beth ni'n gweld fan hyn yw Iesu yn datguddio ei hunan yn ôl beth mae Duw yn dweud. A mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny. Mae'n mor bwysig bod ni'n seilio beth ni'n credu arno, nid ar beth mae pawb arall yn dweud, nid ar beth mae mam a dad wedi dweud, nid beth ni'n clywed, nid beth yw'n magwraeth ni. Ond ar beth mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, beth mae Duw ei hunan yn dangos i ni. Chi'n gweld awdurdod Iesu fan hyn yw'r ffaith fod e'n dweud ac yn dangos beth mae'r Beibl wedi gaddo i ni, beth mae Duw o'r dechrau wedi gaddo i ni. Dyna yw awdurdod Iesu fan hyn. Dyna pam mae'r asyn yn bwysig. Dyna pam mae'r datganiadau yn bwysig. Ond mae'n bosib bod pobl yn datgan pethau dyn nhw ddim yn deall. Mewn gwirionedd, dwi'n hollol sicr bod nhw'n datgan pethau fan hyn dyn nhw ddim yn deall. Chi'n gweld, mae nhw yn disgwyl fod Iesu yn rhyw fath o frenin, fel oedd Eilir yn dweud yn gynharach, sydd yn filwr. Brenin deiarol, brenin gwleidyddol os hoffech chi. Brenin sydd wedi dod mwyn dod â rhifau i'w gliniau. Dyna beth o'n nhw'n disgwyl. Hyd yn oed yn eu datganiadau nhw, dyna beth maen nhw'n disgwyl. Ond mae Iesu'n dweud, wel na, dwi ddim wedi dod i frwydro yn erbyn y Rhufeiniaid, nid y Rhufeiniaid yw fy ngelynion ni. Actually, chi yw fy ngelynion ni. A dwi wedi dod nid i'ch barnu chi, ond i'ch achub chi. Dyna beth mae Iesu eisiau dangos fan hyn.
Dyw e ddim eisiau dod â rhufeiniaid i'w gliniau, mae eisiau dod â nhw i'w gliniau. Mae eisiau dod â ni i'n gliniau ger ei fronau. A felly dyw Iesu ddim yn arglwydd oherwydd fod pawb yn plygu glin iddo fe. Dyw e ddim yn arglwydd oherwydd fod pobl yn gwneud yn arglwydd, mae e'n dod fel arglwydd a brenin. A pan ddaw Iesu nôl, mi fydd fe yn amlygu hynny fwy i ni, yn ei awdurdod ac yn ei ogoniant. Os ych eisiau troi i datguddiad 19, adnod 11 i 16. Be sydd gyda ni yn y darn yma yw Iesu yn dod yn ôl, yn dychwelyd. Adnod 11 i 16. Gwelais y nef wedi ei hagor ac wele geffyl gwyn, nid ebol asyn tro yma, geffyl gwyn. Enw ei farchog oedd ffyddlon a gwir oherwydd mewn cyfiawnder y mae ef yn barnu ac yn rhyfela. Dyw e ddim yn dod nôl i achub tro nesaf, mae'n dod nôl i farnu a rhyfela. I ddod â drygioni i ben yn llwyr, i ddinistrio Satan ac unrhyw un sy'n eiddo Satan. Yr oedd ei lygaid fel fflam dan, ac ar ei ben yr oedd diademau lawer. Yn ysgrifenedig arno oedd yr enw na wyddai neb ond ef ei hun. Yr oedd y fantell amdano wedi ei throchi mewn gwaed, ac fe'i galwyd wrth yr enw Gair Duw. Yn ei ganlyn ar geffylau gwynion, yr oedd byddinoedd y nef wedi ei gwisgo a lliau'n maen disgleirwyn. O'i enau yr oedd cleddyf llym yn dod allan, iddo daro'r cenhedloedd ag ef, a bydd ef yn ei llywodraethu a gwialen heiarn, ac yn sathru gwynwryf llyd digofaint Duw, yr holl a lluog. Yn ysgrifenedig ar ei fantell ac ar ei glin y mae enw, Brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Nawr dyma'r pwynt fi eisiau wneud. Mae yr un brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi ar sil y palmwydd ac y bydd fan hyn. Yr un arglwydd. Ar sil y blodau mae e'n darostwng ei hunan. Ar sil y blodau mae e'n rhoi heibio ei ogoniant a'i rym a'i allu i farnu ac i ryfela mwyn rhoi cyfle i ni gael ein hachub. Ond mae e'r un arglwydd grymus, yr un arglwydd sydd yn rhyfelwr cadarn ac yn dduw cadarn ac yn farnwr. Ond mae'n dewis gohirio ei farn nes y dydd yma pan fydd e'n dod yn ôl. Pam? Oherwydd fod e'n dduw graslon. Oherwydd fod e'n dduw sydd yn dymuno ein casglu ni, ei bobl. Ei bobl dewisiedig e. A chi beth rhyfeddol yw hynny. Dyw e ddim yn gorfod neu hynny, mae'n dewis gwneud hynny. A mae yna gydnabyddiaeth rhannol o pwy yw Iesu, ond nid cydnabyddiaeth llawn. Chi'n gweld, maen nhw yn dweud, Hosanna, Iasha Anna yw hwnna'n yr Hebraeg gyda llaw, falle pray save byddwn ni'n cyfieithu fe ore. Dyn ni'n gweddio achub. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Dyma'r un mae Duw wedi addo ar ein cyfer ni. Dyma'r brenin Israel ni wedi bod yn aros amdano. Ond dyw hwnna ddim yn golygu bod nhw'n deall beth mae Iesu'n achub nhw oddi wrtho. Sef eu pechod nhw, sef nhw eu hunan, sef eu gwendidau nhw, eu tynged nhw, uffen. A ni'n gweld glimps o hynny yn Mathew 21. Dyna pam nes i darllen e. Pan mae'r dyrfa yn gofyn, pan mae bobl yn gweld y dyrfa sy'n galw mas, a maen nhw'n gofyn, pwy yw hwn? Beth yw'r ateb? Nid y Meseia sydd wedi dod i'n achub ni, ein prynwr ni, o ein Duw sy'n tynnu ymaith bechodau'r byd, fel byddai Ioan wedi ateb. Ond y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth, yng Galilea. Nawr, maen nhw'n gywir. Mae e'n broffwyd, wrth gwrs. Ond mae e'n gymaint mwy na just proffwyd. A dyna'r her i ddechrau y bore yma yw, nid yn gymaint pwy yw Iesu i chi, achos nid dyna'r cwestiwn, ond ydych chi wedi gweld pwy yw Iesu yn ei lawnder, yn gyfan gwbl. Maen nhw'n gweld pwy yw Iesu'n rhannol. Mae e wedi ei anfon gan Dduw, mae e yn frenin,
Ond dyn nhw ddim wedi deall y rhan pwysica, pen draw hwnna eto. Mae'n ddiddorol, maen nhw'n dweud pethau sy'n mor wir am Iesu, ond mae'n anghyflawn bod nhw ddim yn deall ei hunan eto. Beth mae hyn yn ei olygu? Yn Marc 11 nes i ddarllen, sa'n gwybod os darodd chi, tarodd fi pan o'n i'n paratoi, adnod 9 a 10, Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas ein tad Dafydd, Hosanna yn y goruchaf. Amen, mae e mor wir, bendigedig yw'r deyrnas sydd yn dod. Ond dyn nhw ddim yn deall beth maen nhw'n datgan fyna. Ddim yn llawnder, ddim yn ei llawnder o gwbl. A dyna pam wrth gwrs nes ymlaen, ond nhw ddim yn dal i ddweud bendigedig yw'r deyrnas sydd yn dod pan mae Iesu ar y groes. Chos mae dal yn wir. Dyna pam mae'n rhaid fod y lleidr ar y groes yn dweud, wel, cofio fi pan ei mewn i dy deyrnas. Y deyrnas sydd yn fendigedig, y deyrnas sydd yn dod. A mae'n ddiddorol oherwydd maen nhw'n dyfynnu Salm 118. Pan maen nhw'n dweud bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Salm 118, adnod 25 a 26. Yr ydym yn erbyn arglwydd, achub ni, yr ydym yn erbyn arglwydd, rhoddwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithiwn chi o dir arglwydd. Nawr, chi'n gwybod beth sy'n synnu fi am hwnna? Os newch chi jyst gwasgu rewind yn funud a darllen 2 adnod yn ôl. 2 adnod yn ôl. Salm 118, adnod 22. Y maen a wrthododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gongolfaen. Chi'n gweld mae'r Efengyl yn glir yna. Mae'r un chi'n mynd i wrthod yn mynd i ddod yn gongolfaen, eich gobaith, eich eglwys popeth. Mae Iesu'n dyfynnu'r adnod yna bob tro, mor aml nag yw e. A mae'n taro fi bod nhw mor agos ac eto mor bell i ddeall pwy yn union yw Iesu. Maen nhw'n erfyn achub ni rholwyddiant i ni, bendigedig yw'r un mae Duw wedi addo i ni, ond maen nhw'n colli golwg ar beth mae Iesu'n gorfod gwneud mwyn i hynny ddigwydd, cael ei wrthod mwyn iddyn nhw gael ei derbyn. Na chi ddallineb bod nhw'n colli golwg o fewn 2 adnod o beth mae Iesu wedi dod i wneud. Pam nath nhw ddim gweiddi? Mae hi'n gorfod cael ei wrthod. Achos bod nhw'n ddall. Achos bod nhw'n ddall. I ni'n cael golwg ar hynny yn Ioan 12. A dwi wrth y modd gyda'r ffaith bod y cofnodion yn yr ysgrythur mor onest gyda ni ynglyn â pholineb y disgyblion. Maen nhw'n gallu bod yn slow, maen nhw'n gallu bod yn ffôl, maen nhw'n gallu bod, just fel ni gyda llaw, yn bengaled. Adnod 16. Ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn. Ond wedi Iesu gael ei ogoneddu, cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano ac iddynt ei gwneud iddo. Chi'n gweld, maen nhw angen penny drop moment, os liciwch chi. Adeg yn ei bywydau nhw lle mae'r geiniog yn cwmpo, lle mae pethau'n cwmpo i le. Siwr chi wedi cael eureka moment fel yna, neu rhyw foment yn eich bywyd chi lle mae pethau'n neud sens i chi na. A dwi'n wyndro i fi hun, pan gafodd Iesu ogoneddu, pan ddyn nôl esgyn i'r nefoedd a danfon ei ysbryd, ac agor i llyged nhw, tybed oedden nhw jyst yn isten a'n siarad y gilydd ac yn dweud, pa mor slow oedden ni? Pa mor ni mor ddall? Sut wnaethon ni fethu adnod 22 pan o'n i'n gweiddi mas adnod 25 yn Salm 118? Sut wnaethon ni fethu Eseia 52 a 53? A'r holl salmau yna sydd yn sôn am beth oedd yn gorfod digwydd i Iesu. A pam wnaethon ni ddim deall Sycharia 9? Pam wnaeth ei gymryd mor hir i ni? A'r peth yw, mae Efengyl Ioan wedi cael ei ysgrifennu spel ar ôl i Iesu farw ac atgyfodi yn mynd i'r nefoedd. Gallai'r disgyblion wedi dweud, that's not pertinent to this. Di hwnna ddim yn bwysig, sy'n eisiau embaras o'n hynna'n. Sy'n eisiau bod ni'n gorfod dweud hynny. O'n i'n gwybod yr holl amser yma, really. Na, o'n nhw ddim. O'n nhw'n ddall. Ond mae'n bwysig bod e mewn yna, a ni'n diolch i'r arglwydd fod hwnna'n cael ei nodi, oherwydd mae'n dysgu rhywbeth i ni am natur dynol.
I ni'n ddall nes bod ysbryd Duw yn agor i'n llygad ni. I ni'n ddall nes bod ni'n gweld. Diolch i'r arglwydd bod ni'n gallu gweld. Diolch i'r arglwydd bod e wedi agor i'n llygad ni. Chi'n diolch i'r arglwydd? Chi'n diolch i'r arglwydd bod e wedi agor eich llygad chi y bore yma? Bod chi wedi gweld y cysylltiad oherwydd dyw e ddim oherwydd eich clyfrdra chi neu'ch academia chi bod chi'n gweld. Mae oherwydd fod yr arglwydd yn raslon wedi agor eich llygad chi i weld. Llawen hewch y bore yma bod chi wedi deall, bod chi wedi gweld. Ydyn ni'n dathlu ein hunain y bore yma? Mae'r arglwydd wedi dangos i fi llawnder ei arglwyddiaeth, ei frenhiniaeth. Mae wedi dangos i fi fod e ddim yn frenin daearol, ond fod e'n frenin nefol, yn fod e'n frenin eneidiau, ei fod e'n frenin y bydysawd, fod e'n fwy na gallu'r ein wedi dychmygu. Nawr, dwi'n mynd â ni nôl a dwi'n gorffen gyda hyn, at datguddiad 19. Y darlleniad yna wnaethon ni ddarllen am ail ddyfodiad Iesu. Weithiau, i ni'n cwmpo i'r un trap ar Iddewon mewn gwirionedd, a meddwl fod Iesu'n frenin ar ein termau ni. Ein bod ni'n penderfynu pa fath o frenin i ni angen, i ni eisiau, dylwn ni ddweud falle. A wedyn yn disgwyl o'r arglwydd Iesu beth i ni moyn. Gobeithio bod hwnna'n gwneud synwyr i chi. Oedd disgwyliadau pobl Israel yn seiliedig ar beth o'n nhw moyn gan Dduw. Ac yn y pen draw, beth oedd hwnna? Prosperity. Prosperity. Na beth o'n nhw moyn? O'n nhw moyn brwydro yn erbyn ei gelynion, o'n nhw moyn rhyddid o afel y Rhufeiniaid. O'n nhw yn sicr ddim moyn gorfod edrych ar eu calon neu hunain. Beth o'n nhw moyn oedd bywyd braf, rhwydd, rhyddid i wneud beth o'n nhw moyn wneud. A pan oedd Iesu yn yr Hen Testament, neu pan oedd Duw yn yr Hen Testament, yn rhoi hwnna iddyn nhw, beth o'n nhw'n wneud? O'n nhw'n anwybyddu Duw ac yn gwahodd duwiau eraill i mewn. Chi'n sylwi yn yr Hen Testament, bob tro mae pobl Israel yn cael rhyw elfen o baradwys, maen nhw'n camddefnyddio'r paradwys yna i siwtio eu hunan. Beth mae hwnna'n dysgu ni? Mae angen newid yn y galon. Mae angen newid dyfnach yno ni. Mae eisiau ni gael ein siapio fel mae Duw yn dymuno. A felly nid y cwestiwn yw pa fath o frenin chi moyn. Y cwestiwn yw pa fath o frenin i ni angen. Be sy'n gwneud brenin da? Wel, i ni angen brenin sy'n cyrraedd ein anghenion ni. I ni angen brenin sy'n gallu concro'r gelyn. I ni angen brenin sy'n dweud y gwir wrthon ni. I ni angen brenin sy'n gallu darparu heddwch. I ni angen brenin teg. I ni angen brenin sydd o'n plaid ni. I ni angen brenin sydd yn mynd i aros ar ei orsedd am byth. Byddwn ni'n hoffi brenin sy'n deall beth mae fel i fod yn un ohono ni. Byddwn ni'n hoffi brenin sy'n ein nerthu ni. Byddwn ni'n hoffi brenin sydd yn ein caru ni. Brenin sydd yn ein trin ni fel mae tad yn trin ei blant. Nid dictator, nid un sydd yn sychedu am bwer ac yn fodlon tramplo ar hyd unrhyw un arall mwyn cael beth maen nhw moyn. A beth sydd gyda ni'n Iesu, y brenin yma? Y brenin yma. Mae'r holl bethau yna i gyd yn wir. Gallen ni fynd mlaen a sôn am gymaint o bethau eraill sydd yn wir am yr arglwydd Iesu. Chi'n gweld, falle fod e ddim y brenin i chi moyn, o ran bod chi moyn bywyd rhwydd, prosperity, peidio gorfod edrych ar y galon. Peidio gorfod delio gyda'n anallu ni, peidio gorfod dibynnu ar arglwydd arall. I ni eisiau drwy natur fod yn gapten ein llong, yn arglwydd ac yn frenin ar ein hunain. Ac felly mae'n costio i ni, nag yw e, i blygu glin i'r brenin, y brenin mawr. Ond chi'n gweld, nid ni yw'r brenin i ni angen, fe yw'r brenin i ni angen.
A nid yn unig mae'n darparu popeth i ni angen, mae'n darparu cymaint mwy na hynny. Mewn bendithion, mewn gras, mewn trigaredd, allai ddim rhoi digon o eiriau i ddisgrifio pa mor dda yw ein Duw ni. A felly'r cwestiwn yw, ydy chi'n meddwl mai chi sy'n penderfynu pwy yw Iesu? Neu ydych chi'n sylweddoli fod yr ysbryd yn ei ras wedi datguddio i ni y gwir Iesu, y gwir Brenin. Am bod ni'n dathlu i'r fath raddau oherwydd bod wedi rhoi golwg i ni o pwy yw yr Iesu go iawn, yr un Brenin i ni wir angen. Ydy'r geiniog wedi cwmpo? Ydy'r ysbryd wedi agor ein llyged ni? Os fydde rhywun yn gofyn i chi y Pasg yma, pwy yw hwn? Pwy yw yr Iesu yma? Beth fyddech ateb chi? Be fyddech chi'n gweithio nhw? Yn sicr, mae eisiau chi ddechrau trwy ystyried a gofyn y cwestiwn. Ydw i'n fodlon plygu glin i pwy yw Iesu, a beth bynnag mae'r gair yn dweud, pwy bynnag mae'r gair yn dweud yw Iesu, dyna pwy yw Iesu. Dwi'n plygu Iesu. Fe yw fy mrenin ni, mae e'n eiddo fi, a fi'n eiddo fe, ond fe sydd yn arglwydd arna i. Does na neb gwell, does na neb tebyg. Ond mae'n cymryd parodrwydd i ddarostwng ein hunain. Mae rhaid i ni ddarostwng i pwy yw Iesu, mwyn i ni gael profi Iesu yn ei lawnder. Chi bod weithiau ni'n gallu brwydro trwy fywyd yn trial cadw control. Trwy cadw rheolaeth, yn meddwl mai ni sydd yn penderfynu beth i ni'n neud, lle i ni'n mynd, sut i ni'n byw ein bywyd. Mae'r Cristion yn dweud, na. Dwi wedi cymryd iau Iesu arna i fy hunain. Fe sydd yn fy arwain. Dyn ni wedi canu fe. Iesu sy'n arwain minnau'n rhydd. Profwch y rhyddid yna y Pasg yma wrth ildio i Iesu y Brenin. Amen.